Мин Контоев Степан Степанович сиэммин, бэйэм Горнай улууһун Улуу Сыһыы бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Дьадьыҥы дьиэ кэргэҥҥэ. Ийэм өттүнэн уһун үйэлээхтэр. Ийэм барахсан 85 сааһыгар дылы онно олорбута. Онтон ол иһигэр 18 сылы быһа ол таҥара онно таҥара дьиэтэ баар этэ. Ол таҥара дьиэтин харабыллаан соҕотоҕун онно хаала аҕалта. Тоҕо диэтэххэ, бу таҥара дьиэтигин кини ийэлээх аҕата өр сылга үлэлээбиттэр. Аҕата куолакал тыаһатааччы эбит, ыраахтааҕы Романов Романовтар династиялара 300 сылга аналлаах юбилейнай мэдээллээх эбит. Ийэм аҕата Дабыт диэн куолакал тыаһатааччы. Оттон ийэтэ Варвара Николаевна диэн Ноговицына диэн Кэбээйиттэн төрүттээх эбит. Ол таҥара дьиэтин хомуйааччыбыт. Ол ийэм олору кэриэстээн ол таҥара дьиэтин харабыллаан өр сылларга иннэ олорбута. Ол таҥара дьиэтин сэбиэскэй былаас буолтун кэннэ бастакы комсомолецтар, активистар бу таҥара үөрэҕэ албын сымыйа диэннэр кэрдэн кэбиспиттэр. Ону куопалын онно ийэм ийэлээх аҕата таспыттар эбит. Куустаан турар куһаҕан былаас кэллэ диэн туохха киирбэтэхтэр, холкуоста холкуос холкуоска киирбэтэхтэр эбит. Ону кини кинини туораталлар эбит. Бытархайдар игин диэн холкуоска киирбэтилэр игин диэн. Сүөһүлэри игин холбообуттар икки сүөһүлэр. Итирди. Ото аҕам буоллаҕына Маҕарас ол Маҕарастан төрүттээх дьадьыҥы олох кыратыгар түөрт саастааҕар тулаайах хаалбыт аҕата өлбүт, ийэтэ буоллаҕына Покровскай Нөмүгү киһитигэр кэргэн тахсан бара албыт. Ону аҕабын илдьэ бараары гыммытын икки иккиэлэр эбит бырааттаах аҕам бырааттаах эбит ону эһээтэ күүһүнэн олох аҕабын ыыппатах аатар уолбуттан кэриэс гыныам диэн бу мин аҕабын онно Маҕараска онон эһэтигэр иитиллибит эбит. Ити төрөппүттэрим. Бэйэм салгыы ити оскуолаҕаны Маҕараска түөрт кылааһы ман Бэрдьиэстээххэ баран үөрэммитим. 11 кылааска дылы. Оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбэр дуобатынан уонна тустуунан күүскэ дьарыктаммытым. Тоҕо диэтэххэ, биирдэ самоучка курдук. Ол учууталым Исай Иванович Стручков такайыытынан уонна аҕам такайыытынан бу бастаан Дуомакка республикаҕа команднай, команднай саас каникул аайы буолар этэ. Интернакка олороммут куруук дуоматтыыр этибит. Дуоматы сөбүлүүр этим кырабыттан, первый кылаастан оонньуубун. Онон ким да тренер суох, просто бэйэбит кыттан оскуола сааскы каникулга оскуолалар икки ардынааҕы күрэхтэһиигэ үс сыл субуруччу кыттыбыппыт куоракка. Онно икки сыл биирдэ үһүс, биирдэ бүтэһик сылбар ылбыта бастаабыппыт. Онон соһутан турабыт улаханы. Улахан тренер уола эбит бу. Бэрдьиэстээх орто оскуолата баран республикаҕа кыайбыта. 16 хамаанда кыттыбыта. Таатталаа, Чурапчылаа бары бааллар этэ. Онон соһутан турабыт. Итигирдик. Онон дуома куруук эмиэ аргыс оҥостобун. Ону кытта параллельно ол итэппитим курдук тустуунан дьарыктаммытым. Ол Савин Өлүөсэ диэн уол алтыс кылааска ырыттахпына кини дьарыктаабыта. Онно бастаан наар хотторор этим. Онтон биирдэ аҕам аҕам балыыһаҕа сытар этэ, онно куруук бараммын субуота аайы баран тугу нан дьарыктанарбын үөрэҕим туһунан куруук көрсөөччүбүн. Онно биирдэ аҕам сиэбиттэн харчы ылан биэртэ уонна эппитэ: Мин курдук кини сэриим бэлиитэ буолла. Мин курдук ыарыһах буолума, онон араас армия барыам, туох араас ыарахаттары көрсүөм, онно бэйэҕин кыанар игин сэниэлээх буоллаххына, оннук дьоҥҥо баттатыаҥ суоҕа. Онон спорунан бу тустуугунан күүскэ дьарыктан диэбитэ. Ол иһин кини хаччы биэрбитинэн будильникте ыл диэтэҕэ дии. Мин будильник ылбытым интернакка олоробун. Уонна сарсыарда алтаҕа будильникпын туруораммын сүүрэр, атаҕым төбөтүнэн интернат уһун коридоругар сүүрэр этим. Уонна диэн трактор кареткаларынан көлөһөлөрүнэн штанга оҥостон уонна турник онно коридорга баар этэ. Ол кытыыта оҥостон куруук хачайданар этим. Тимири сөбүлүүр этим. Онтугам дьэ улаханнык көмөлөспүтэ. Уонна тахсан хаарынан сүүрэбин. Ол оҕолору эҥин табаастарбын эмиэ туохтуубун, батыһыннарабын. Ону ити Анатолий Осипов үчүгэйдик билэр. Онтон дьэ бастаан дуомакка аан бастаан үһүс эрэлээти толорбутум, ол республика бараммын. Онтон онтон иккиһи толорбутум, ол республика бастыырбар. Ол кайтан аны тустууларбар эмиэ бу, бу значоктары барытын толорбутум. Бүтэһик сылбар бу 11 кылааска уже первый разрядта толорон турабын. Онно уже улахан дьоннорго кыттыбытым. Ол курдук Заречнай оройуоннарга Орджоникидзевскай оройуоннар оройуоҥҥа оройуон дэнэр этэ уһаҕана. Горнай онно холбообуттара. Онно дьамын Намҥа баран киин Заречнай оройуоннарга Аммаҕа баран кытта сылдьыбытым туора туох зона күрэхтэһиитэ этэ. Онно баран үһүс буолтум. Сөп улахан дьоҥҥо онно Аркадий Михайлович Алексеевы кытта онно билсибитим, онно кини аҕа 12 күдүөнэн киилэҕэ бастаабыта. Уол оҕото этэ байаанныыр киһи аайы, онон кини онно билсэн турабын. Онтон Намҥа бараммын итинник эмиэ туох Тарскай зоната диэн эбит. Онно бараммын иккис буолан турабын. Ол оскуола үөрэнээччитэ. Онон ол уже бүтэһик оскуола бүтэрбэр бу перья заряды эзэлээттэх барбытым туохха армияҕа. Итигирдик онон дьэ аҕар уол улахан оруоллаах эбит такайыыта. Тоҕо диэтэххэ кини мин тустарбар куруук инники эрээккэ киниэхэ олоппос аҕалан биэрэллэр этэ ону киниэхэ эдэр экзамен туттарар курдук санаалаах этим сананарым. Аны Намҥа иҥин баран тустабын уонна ол Покровскайга иҥин баран тустахпына кини тиийээччи көҥүлэтэн, балыйааттан көҥүлэтэн уонна куруук баран көрөр этэ. Ол иһин дьэ туох баарбынан киирсэр этим. Онон бу төрөппүттэргэ мин этиэхпин баҕарабын, аҕа оруола сүрдээх улахан туһалаах. Кини киһи этигэр-хааныгар, төбөтүгэр киирэн хаалар эбит. Онон инньэ диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Ото бэйэм оҕолорум буоллаҕына кыраларыттан спорка уһуйуллубуттара. Бэйэм били физрук буоллаҕына куруук батыһыннара сылдьабын. Мин бу билигин оҕолору хайыардата сылдьабын ити бэйэҕэ күөмэм тыал көрдөрөммүн мөлтөөбүт. Бу бүгүн Алданнааҕы сборга бараары сылдьабыт. Ити курдук оҕолору кыра эрдэхтэриттэн дьарыктыыр үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ элбэхтик мин айылҕаҕа сырытыннарабын. Айылҕа холобур биһи этиэхпин баҕаран саха дьоно араас эйгэҕэ талааннаахпыт бу айылҕаны кытта айылҕабыт үчүгэйиттэн, айылҕаны таптыырбытыттан, айылҕа биэрэриттэн биһи саха дьоно талааннаах диэммин бигэ эрэллээхпин. Онон күндү төрөппүттэр, куруук оҕолоргутун кытта бииргэ айылҕаҕа элбэхтик сылдьыҥ, оҕолоргутун элбэхтик айылҕаҕа сырытыннарыҥ. Мин уонна оскуола үлэлиир кэммэр бу холобур бэйэм бу тустуунан дьарыктаммыт киһи эрээрибин бары көрүҥү дуоматы постоянно хайаары постоянно уонна Хаамый эрдэхтэттэн бу 20 сүүрбэттэн тахха сылы быһа тустуубун өрө тутан оҕолорбун куруук дьарыктыыр этим. Бириэмэни аахсыбакка. Онон бу элбэх күрэхтэһиигэ кыттар этим. Бу ийэбит барахсан Варвара Осиповна төһө да кини головалаабыта, баһылык этэ Маҕараска 19 сыл. Кини төһө да бириэмэтэ суоҕун иһин кини өйөөн мин элбэхтик ото күрэхтэһиигэ барарым элбэх буолла. Ону кини улахан көмөлөөх диэн этэбин. Бииргэ олорбуппут биэһэн сыл буолла. Сылга кыайан ону биэһэн сылбыт ылбатыбыт бу пандемиянан сибээстээн. Онон барыта онлайн диэн саҥа терминнэн этиэхпитин сөп. Оннук бэйэбит кыра оҕолорбутун биирдии ыалынан ыҥыртаан кыратык ылбыппыт. Мин бэйэм армияҕа үс сыл сулууспалаабытым. Сэбиэскэй Союз саҕана 65-тэн 68 сыллаахха дылы Новосибирскайга. Армия олоҕо диэн уол оҕоҕо тургутуу, нууччалыы эттэххэ испытание курдук буолар эбит. Онно биһиги саха ириттэн отучча уол буолан баран сулууспалаабыппыт. Наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Ол табаарыстарым үгүстэрэ билигин бааллар. Хаамай атын бииргэ алтыспыт оскуола бииргэ үөрэммит табаарыһым Осипов Анатолий Гаврильевич билигин Бэрдьиэстээххэ баар. Кини кинилиин бииргэ сылдьыппыт. Уонна армияттан бииргэ диэмбэллэммиппит. Мин оттон онно сылдьан армияҕа миигин армия барыам иннинэ тустуунан дьарыктаммытым оскуолаҕа бэйэм улахан биир да тренергэ дьарыктамматаҕым. Тохсус кылааска, алтыска ырыттахпына тохсус кылааска үөрэнэр Савин Өлүөсэ диэн уол дьарыктаабыта. Физрукпут оскуола физруга Исай Иванович Стручков бэйэтэ хайыһардьыт этэ ол кини били баҕалаах оҕолору улахан бэлэмнээх оҕолорунан сиэксигиттэр этэ. Ол иһин армияҕа тиийиибэр уже перезаряды улахан дьоҥҥо толорон толорбутум. Сүүрбэбэ барбытым. Оскуолаҕа ночооттоохтук үөрэммитим. 12 сылы быһа уоҕана нулевой уонна биирис баар этэ. Онон хойутаан армия сыл курдук, балтараа сыл курдук уолаттарбыттан хойутаан тиийбитим. Онно Новосибирскай диэн оттон бу Восточно-Сибирский военный округ диэн этэ онно спортивнай үлэһин куһаҕана уоҕата саллааттарга, офицердарга нэдиэлэҕэ иһин офицердарга биир күн хаһан да физподготовка күнэ баар эбит. Онтон саллааттар эмиэ туохха площадка тахсан куруук хачайданар сүүрэр этибит. Мин онно миигин биир офицер час военнай подготовкаҕа начальнига миигин билиэтии көрөн биир гарнизон хаамай күүстээх буолан үлтү бырахпыппын көрөн сөбүлээбитэ уонна бэйэтигэр көмөлөһөөччү гыммыта. Онон мин армия олох үчүгэйдик сылдьыбытым. Увольнениеҕа элбэхтик ыытар этэ. Иккитэ Сибиирскэй военнай округка кыттыбытым тустууга. Туох да бэлэм суох, ол чааспытыгар Новороссийскайга били тустуу туга суох этэ. СК-ҕа туохха баар этэ. Новороссийскай куоракка бэйэтигэр. Иккис сылбар, бастакы сылбар ити күрэхтэһиигэ Сибиирскэй военнай округка төрдүс буолтум. Биир чечен уолун олох биэс очконан холкутук кыайан иһэн бүтэһик мүнүүтэҕэ кыбытан ыраастык уурабын диэн уолу дэлби тириппит этэ, ону илиитин уһатааһын чистай бараалтым. Ол онон төрдүскэ тэбиллэ аалтым. Онно холобур үс иһигэр холкутук киирэр кыахтаах этим. Түөрт киһини кыайамаан бэһис киһибэр. Онтон нэһилиэгэр дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнним. Ол Еремичев диэн капитан ол миигин сөбүлүү көрбүт капитан туохтаабыта. Дьэ бу Сибиирскэй военнай округу кыайдаххына эйигин туохха СК-ҕа он табылынаҕа ЦСК-ҕа устуруой гыныам диэбитэ. Холобур ЦСК-ҕа бардахпына мин успуон маастарын толоруохпун сөп эбит. Онно вооруженка чемпионатыгар буолар этэ. Онно мин вооруженка баран холобур алтыс иһигэр киирдэхпинэ уһаҕына успуон маастарын иҥэрэллэр этэ. Оннук улахан таһымнаах күрэхтэһии. Ол баҕаһынан туолбатаҕа тоҕо диэтэххэ бу уокурук күрэхтэһиитин буолуо уонча хонугуна муҥурдааҕым ыалдьан муҥурдаахпын быстара ааспыт. Онон барыта ити туоҕум былааным хаала аалта. Онтон биирдэ бүтэй кылбытыгар Новосибирскайга туох уокурук бу Сэбиэскэй Армия биэн сылыгар тулуйтан аналлаах уокурукка туох лыжный переход буолта. Пятизвездный лыжный переход бу Сэбиэскэй Армия төрүттэммитэ биэн сылы. Онно ол командирым, капитаным миигин онно төһө да хайыһардата суоҕум иһин онно туох суруйбута. Ону мин батыммыппын эппитэ баран сынньаныаҥ, араас үчүгэй куораттарга сылдьыаҥын. Уон күнү быһа онно. Онон онно баран сылдьыбытым. Онно сылдьаммын дьэ хайыһары сөбүлээн кэбиспитим. Онуоха да хайыһардаабат этим олох. Оскуола сылдьан аҕам инбэлиит, аҕам этэр этэ бу мин курдук ыарыһах буолума, кини первая группалаах сэрии инбэлиитэ. Наар балыыһа аатар этэ. Ол иһин кини такайыытынан Мин ол оскуолаҕа тустууга сылдьан, тустууга дьарыктанан, онон ол армия перезарядтаах диэммин ити үчүгэй туохха киһиэхэ командир хараҕар киирэммин наһаа үчүгэйдик сылдьан турабын. Ол туһунан уһун кэпсээннээхпин. Ону бу эдэр ыччакка эн куруук кэпсиибин. Бу сбордарга Алдаҥҥа ыҥырдахпына эдэр ыччакка военно-патриотическай бэлэмнэниигэ куруук бэсиэдэ ааҕааччыбын. Оҕолор сэргээн истэллэр. Оҕо эдэр оҕо холобур уол оҕо армияҕа бэлэмнээх тиийэн наада, тоҕо диэтэххэ армияҕа араас туохтарга түбэһиэххин сөп, быһылааннарга. Холо мин курдук. Холо онно эн бэйэҕин көрдөрдөххүнэ, үчүгэй өттүнэн көрдөрдөххүнэ олох үчүгэйдик сылдьаҕын. Ол табаарыһым Осипов Анатолий Гаврильевич билим Мэрдьэстээххэ баар буол теннисист этэ. Наһаа үчүгэй буочардаах, наһаа уруһуйдьут этэ. Биһи кыргыттарга бу бырааһынньыктарга сибэкки уруһуйдатан кини открытка оҥорон биһиэхэ биэрэн биһи кыргыттарга ыыталыыр эбит. Ол табаарыһым бынан табаарыспынаан армияттан 68 сыллаахха бииргэ диэмбэллэммиппит. Онно диэмбэллэнэрбитигэр туох уруота иннигэр биһиги стройга таһаарбыттара, строй иннигэр уонна грамота, значок биэрбиттэрэ уонна прощание славянки тугунан оркестр, онно биһиги оркестрда оркестрынан биһигини туохха таһаарбыттара аэропорт Толмачеваҕа. Онно командирбыт, рота командира Терещин Иван Терещин дьэ капитан массыынатын биһиэхэ биэрэн турар. Оннук дьэ чиэскэ-бочуокка армияттан арахсыбыппыт. Ону билигин саныыбыт хара уулаах оннук хороҕор харахпытыттан ыы тахсыах курдук оннук түбэлтэ буолан турар. Ити мин мечтабын, баҕа санаабын уолум Герман толорбута кини мин бу кэнники мин кэннибиттэн армияҕа ыҥырыллыбыта тустуук буолбутун кэннэ маастар буолан баран эдэр ол сылдьан дьэ туохха Хабаровскайга сылдьан туохтаабыта вооруженкаҕа кыттан бастакы сылыгар үһүс миэстэ буолта иккис сылыгар сахалартан бүтэһик чемпион вооруженных сил СССР буолта ол ону көрүөххүт мэдээллэрин. Армияҕа икки сылдьыбытым споротаҕа Хабаровскай куоракка. Оҕонньон Дальневосточный округ көмүскээн буоллаҕына СССР эрдэҕинэ чемпионат вооруженных сил СССР диэн буолар да. Онно бу тустаммын биирдэ үһүс буолбутум, биирдэ буола бу бастаабытым. Бүтэһик СССР вооруженка СССРын чемпионабын. Туоһулуур бу мэдээл бар. Ону туоһулуур. Мастер спорта СССР диэн ыла сылдьыбытым урут. Онтон бу международник билигин маннык туохтар уохтар диэн СССР диэннэр. Иккитэ Дьокуускайга Золотой пояс Якутия диэн международный турнир ыытыллар тоҕоҕуна тоҕон ылларга. Онно иккитэ бастаабытым. Биирдэ биэнтик бу хас сыллардаах этэй? Ити бэйэҥ билэ. Мин оҕомнон көрүстүм. Саха иккитэ Золотой пояс Якутия диэн турнир буолта. Ону бастакы ылыгар сахалартан Герман Герман иккитэ бастаабыта уһугуруччу. Бастакы ылыгар бу тимири элбэх бронзата, иккис сылыгар арый олох ыараан тимири аҕыйах көрдүгүт. Первэйтэн алта иһигэр спон мастерын иҥэрэллэрэ урут. Мин сулуспар гыннаҕына. Ону биһи мечтаабыт этэ. Алта иһигэр киирэн маастар буолбут киһи. Ону кини таах икки сыл холкутук. 19-тааҕар уонна бүтэһик сылыгар бу Союз бүтэһик вооруженкатын чемпиона буолан турар. Званиета оны старший сержант ылбыта онно. Бу тоҕон сыллаахха Европа чемпионатыгар Братислава иккис буолбут мэдээлим турар. Бу буоллаҕына Олимпийскай оонньууларга путевка дьаһаныҥҥа иккис буолбуппар Братислава мэдээлэ бар. Олимпиада кэннэрэ. Бу араас международный турнирдар күрэхтэһиилэрин мэдээллэрэ бааллар. Владикавказ киэнэ баар. Монголия киэнэ баар этэ. Турция киэнэ баар. Турция бу Дмитрий Петрович Коркин аатынан Коркин бирииһин мэдээлэ урут маннык этэ. Бу Америкаҕа Дэй Шус бирииһэ буолбут онно бастаабытым. Бу Медведь турнирын мэдээллэрэ. Бу буоллаҕына Дан Колов Болгария буолбут күрэхтэһиилэр. Аан дойду бастаабыт мэдээлим билигин училищеҕа училище Олимпийскай училищеларыгар музейга турар. Хаамыы үчүгэй мэдээлим. Бу Манчаары хапсаҕай кэлэн иккис буолбутум бу. Манчаары гена турар. Били Олимпиада барар ити. Мин көрөн японецкын дуу диэбитэ. Это дьээбэлээх киһи буолла. Уменна дьээбэлэлэр. Өлөө хахабын диэбитим. Күлэ-күлэ. Бэйэтэ спортсмен, хоккеист. Шуткалаах оҕус кэлин. Ездила японскую диэн ыйыппыта. Соһуйдаан. Армия кэнниттэн хата Омскай физкультурный институкка тустартан киирдим. Онтугум эмиэ сүрдээх историялаах. Икки эрэ миэстэ баар этэ центральный вуз диэҥҥэ физкультурный институт. Онно 38 абитуриент буолан туттарсыыппыт. Онно мин олох туохха физика, химия это уһаҕын уонна нуучча тыла диктант. Ону ааһан баран туохха спортивнай көрүҥнэргэ күрэхтэһиннэрбиттэрэ онтон хаамый бастыҥмытын талбыттара онно мин бу спортивнай 12 буолан хаалбыппыт физика химия уонна ол нуучча тыла диктант кэнниттэн 12 киһи ол онтон 12 киһи ол икки миэстэҕэ эмиэ спорка тургутуулара күрэхтэһии буолта онно мин барыларын кыайталаабытым ол курдук ядро ньатыгы бастаабытым уонна 800 метргэ кытаанахтык кыайталаабытым баҕа сүүрүктэр өйдүүргү буолуо онно армия сылдьаммын сүүрүнэн күүскэ дьарыктаммытым Владимир Курс кинигэтэ от новичка до мастера спорта диэн баар илдьэ барбытым онон күүскэ дьарыктан турабын онон ол 800 уонна балтараа тыһыынчаҕа сүүрэр этим Курс буоллаҕына Олимпиада биэһин алтааллаах Мельбурҥҥа Олимпиадаҕа икки дистанция Советскай Союзтан олимпийскай чемпион буола турар. Ол кинигэтэ түбэһэн миэхэ үс сыл быһа тыам анныгар сыппыта. Уонна мин гарнизоҥҥа эҥин онно элбэхтик күрэхтэһии буолар онно кыттыбытым уонна Новосибирскайга эмиэ баран кытта сылдьыбытым. 800-кэ бириэмэм 2 минута 13, 2 минута 13 800-кэ. Онтон балтараа тыһыынча хаама үчүгэй бириэмэ 4 мүнүүтэ 23 этэ. Ону холо сүүрүктэр сыаналаарыҥ хайдах сүүрэр эбиппин. Онно ол армия сылдьан миигин сөбүлээбит Еремичев диэн капитан, начальник физподготовки миэхэ щиповка бэлэхтээбитэ. Онтон билигин да баар. Уонна бу байыаннай форма биэрбитэ. Мин военруктаабытым оскуолаҕа Бэрдьиэстээх орто оскуолатыгар Маҕараска уонна эмиэ байыаннай тугу сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххэ мин төрөппүттэрим аҕам эйин сэриигэ сылдьыбыта. Таайым Петр Петр Давыдович ийэм бииргэ төрөөбүт убайа сэриигэ барыта сэттэ сыл сылдьыбыта. Ол иһигэр 4 сыл билиэҥҥэ сылдьыбыта. 101 сааһыгар бараахтаабыта. Онон мин ити кинилэргэ кэриэстээммин армияны хайда эрэ куруук сөбүлүүбүн. Ханна онно-манна бардахпына куруук оскуола аанньан куруук смотр строя песни диэн Маҕараска оҕолору хаамтарар этим. Бу кэнники үлэлээн бүтэн баран итигирдик. Онтон Омскайга үөрэнэ сылдьаммын ону классическай тустуу этэ. Ол иһин ону кыайан сатаабат этим. Наар үөһэ тугуна тустаҕын. Ол иһин Хабаровскайга физкультурный институт баар, баар диэн истэммин онно каникулбар онно бара сылдьыбытым. Онно саха уолаттара бөҕө бааллар этэ. Рожин Николай Николаевич, Соловьев Володя, Ушницкий Марик, Ушницкий Николай, туох да бэттээхэй уолаттар. Олору кытта билсибитим. Кардашевскай Николай Николаевич барахсан ол быйыл бараахтаабыта. Олор көмөлөрүнэн миигин бизнестаам дьикилэргэ физкультурный институкка баран олор ол онно тренердээх Зангиев Зантимир Георгиевич этэ Тараҕай осетин ол дьэ ону кытта билсибитим ону бастакы күммэр эппитэ ити туһунан кэпсээтин кэннэ вечером на тренировка приходи проверим диэбитэ ону уолаттар саха уолаттара миэхэ били үчүгэйдик мин улахан кинилэр курдук уровеним суох буоллаҕа армия 3 сыл армия улаханы миигин кытта тустубатахтара хоттортообуттар эҥин кими кытта Николай Николаевич Кардашевскай кытта онно тэҥнэспиппит ону ничего диэн миигин илиитин биэрбитэ уонна самныгат санныга таптайбыта эйиэхэ сурук ыытыам декаҥҥар маны илдьэн биэрээр Громыко диэн деканнаах этибит. Ону кытта кини бииргэ үөрэммитибит. Онон Хабаскайга көспүтүм, уонна Хабаскай бүтэрэн турабын. Спордунан дьарыктаныҥ диэн угуйабын, ыҥырабын. Уонна ситиһиилээх буолуҥ, дьоллоох буолуҥ.